Bakunzi b'urubuga rw'intara ya Gitega, turongeye kubaramutsa, tubipfuriza kubandanya mugira ibihe vyiza. Muri kano kanya urubuga rw'intara ya Gitega rwakiriye umushitsi, reka atwidondore. Murakoze cyane kutwakira. Nitwa Ntirampa Gervais, ego, nkaba ndongoye ishyirahamwe ABG Burundi. Mu majambo yose ni Alliance for a Better Generation. Ishyirahamwe ABG Burundi risanzwe rikorera mu gisagara ca Bujumbura, kw'ibarabara batazira benshi Avenue de l'Amitié, mu nyubakwa z'igorofa ryitwa ABC Building, ibiro nimero A16. Tubabonye ngaha igitega, mbega amwe bamugenzwa n'amaki, vyifashe gute? Hari agakuru keza mwa mutuzaniye? Murakoze cyane, turabazaniye inkuru nziza cyane. Inkuru nziza nayo niyi, nuko ishyirahamwe ABG Burundi ribicishije mu gisata gikina amareresi caryo, rifashwe mu mugongo kandi ni n'ishyirahamwe Ukeka Watanzi, ryabateguriye igiteramo gikomeye cyane cyo gushira habona ireresi yitwa Impano Nzanano. Iyo reresi ikazoba izoshirwa habona itariki 96 ku kwezi nye turimwo, ni kuri wa gatandatu, aho kuri Ngoma Bar. Ireresi akaba ireresi irimwo impanuro ziza zifasha abenegihugu, cyane cyane urwaruka, guhinduka kujana n'ibihe, na cyane cyane yuko uyu munsi chômage canke ikibazo cyo kubura akazi ari ikibazo gikomeye cyane ngaha mu Burundi. Ireresi ririgisha kungene urwaruka ruheje amashure, niyo rwaba rutarose akazi gahuye n'ivyo bize, ko bashobora kwiyungunganya biciye mu makoperative, kuja mu mashirahamwe, gukora ibikorwa vyo kwiteza imbere, ndetse no gushira habona canke kuvyaza umusaruro impano umuntu wese abahawe. Murakoze. Mwigeme, vyokunda ko umanura ako gakanzu gatoya? Wowe ugeze ibyo nturabiheza, mama rero afise ingendo. Nkugurane nkugabire, ega tomora neza ivyo ukeneye, ko usa n'umuntu umenga n'imisore ntidodora. Nta mugambi muba mufise wuko ico kigo gishobora kuvyara, novuga amashami yacu agashika no hagati mu gihugu? Ego cyane, ni nayo mpamvu twashimye yuko ireresi tuza kuyigirira lancement officiel ngaha Igitega, nuko dufise umugambi kuko dutanguza ishami cy'icyo gisata kikira amareresi aha mu ntara ya Gitega, kugira ngo urwaruka rwa Gitega nago rufise iyo mpano rushobore kwishira habona biciye mu gukina amareresi, ndetse amareresi azafasha kwiteza imbere, azadufasha guhinduka mu myiyumvirire no mu nyifato. Aha, bakunzi b'urubuga rw'intara ya Gitega, murumva ko turi kumwe n'abasanzwe bazanye, novuga ibikorwa bifise akamaro kanini, na cyane cyane muri kino gihe turi hano mu mugwa mukuru wa politike. Mwamaze kumva rero turi kumwe n'ubusanzwe afise ibikorwa bitari bike ajejwe muri kino kigo. Reka twongere tumubaze, mbega mu bijanye n'iki kigo mufise branche canke ico no kwita igisata gikora amasinema gusa, canke hariho n'ibindi bikorwa musanzwe murangura? Murakoze cyane. Ishyirahamwe ABG Burundi, nko mubyumva mu majambo yose isigura Alliance for a Better Generation, mu gifaransa novuga ati ni Alliance pour une meilleure génération. Ni ishyirahamwe ridahana inyungu, risanzwe rigomba gufasha urwaruka n'abenegihugu biciye mu bikorwa bitandukanye. Rero dukorera mu bisata bitandukanye: ibisata vy'uburimyi n'ubworozi, ibisata c'indero, igisata c'amagara y'abantu, igisata c'iterambere rusangi, igisata c'ingenzi, igisata co kumenyesha amakuru, n'ibindi bisata bitandukanye biza bifasha mu iterambere ry'igihugu. Bayijemwo bariko baratera imbere nabo. Kandi na Bibiliya yavuga ngo udakoze ntakarye. Rero igisata co gukina amareresi ni kiza cunganira ibindi bisata, na cyane cyane tubibutsa yuko mu mamisio canke mu mahangiro y'ishyirahamwe ABG Burundi harimwo ico twita mu gifaransa contribution au changement de mentalité de comportement. Mu kirundi novuga ati gutera agacumu k'ubumwe mwihinduka ry'imyumvire n'inyifato mu ntumbero yo gushaka kw'iterambere rirama. Rero iyi reresi wanashaka yakozwe mu ntumbero yo gushitsa canke gushira mu ngiro iyo ntumbero, iyo mission yo gufasha guhindura imyumvire n'inyifato. Ego, rero dukora mu bisata bitandukanye biza bifasha guterambere ry'igihugu, ariko no munsi twaje tuzanywe kanini n'ikijanye n'ishirwa habona y'ireresi Impano Nzanano. Murakoze. Nakaye kamo mwotera abenegihugu bo mu ntara ya Gitega, na cyane cyane hano mu gisagara muje kwerekanira, novuga ivyo bikorwa? Mwamaze kutubwira ko ku munsi wa gatandatu bizoba ari ibintu bimeze neza cyane. Mu kibanza, ni mu kibanza kihe? Ego, murakoze cyane. Akamo ka mbere twotera abenegihugu ba Gitega. Nuko mwotwitabira mukaza kuraba ivyo birori, mukaza kudushigikira. Kandi ikindi twohamagarira cece urwaruka nuko rwo kwijukira mu migwi ikina amareresi azwi n'amategeko. Hama kandi impamvu tubahamagara gukina amareresi ni kugira ngo duproduire cyangwa dushira dukina amareresi ndundi, ireresi zirimwo umuco n'akaranga k'Abarundi, kuko ntitutazikinzo reresi twe twikiniye Abarundi ziri umuco wacu, abana bacu tuzosanga ariko baraba amareresi akozwe n'abandi bo mu bindi bihugu. Ayo mareresi nakozwe mu bindi bihugu kenshi aba arimwo culture canke umuco n'akaranga bihuye ivyo bihugu, ugasanga rero wa muco wacu uriko uratituka. Kugira tugumane umuco bica mu nzira zitandukanye. Icambere nuko twoshigikira amareresi kugira ngo dushire habona amareresi arimwo umuco wacu. Hama ikindi naco twabatumirira nuko kuri wa gatandatu mwozoza muri nka bose kugira ngo mushobore dushigikira, tubandanye tugira intege zo gukora n'andi mareresi. Hama kandi n'abene igihugu ndetse kandi n'indongozi zo mu ntara ya Gitega tukazihamagarira kuza dushigikira, ndetse kazoshigikira n'urwaruka rwifuza kuja muri iyo migwi gukina amareresi, cyane cyane ko amareresi meza, ndetse bakazokurikirana hafi yuko amareresi akwije ibisabwa kandi amareresi atazatitura umuco n'akaranga k'Abarundi, ahubwo amareresi azafa atanga impanuro no kwiteza imbere. Murakoze. Tubashimire cyane. Ego, murakoze cyane namwe. Aho uri mu biki, Santa? Jewe ndi kwidire kama kawaida. None ubizi? Santa. Nubizi ko mu muji ari ukunye. Nyene umeresha ya bisi sharifa nigiye. Burya kumusaba amafaranga si bibi, ariko n'uwotanga rifiti yoyiha uriko aratambuka, apana uwuhagaze. Gusa namwe muze muramwereka kuziduza mukagira kuno. Chéri, jewe ndi tayari rero. Mama Pastor, aba ni bashitsi bacu rero. Sa twese abashitsi bawe twebwe. Tubandanya twakira abashitsi batari bake. No muri kano kanya turi kumwe n'umushitsi yagendera urwa rw'intara ya Gitega. Reka tumusaba twidondore. Ego, murakoze cyane. Mwaramutse namwiriwe ivaye naho muri mwese. Amahoro y'Imana abane namwe. Je nitwa Madame Ndayirorere Swavisi Amina, nkaba ndongo ishyirahamwe ryitwa Ukebratans Production, risigura Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Tanzania, Sudani Production. Mwagendeye urubuga rw'intara ya Gitega muri kano kanya. Mbega ni igiki kibagenza muri ino ntara yacu nziza ya Gitega? Ego, murakoze cyane. Ikitugenza mu ntara ya Gitega sagaseseshwa rumuri. Murazi yuko intara ya Gitega ari intara nkuru ya politike, hanyuma tukaba tuvuye mu ntara nkuru y'igisagara cya Bujumbura. Tukaba tuje kubonana n'abatwara intara ya Gitega, nka buramatari, nka guverineri w'intara ya Gitega, kugira ngo tuvugane ivyerekeye amareresi n'ukuntu bigiye kumera ngahanye mu ntara ya Gitega. Hanyuma bakaba mwumvise yuko jewe nkuko namwe ndabivuga, ngendera ama province menshi, ngira ama descente, mugabo ucanza aussi descente nuko twabonye yuko hageze ko n'intara ya Gitega nayo ishikirwa ku ma lancement officiel y'amasinema nkayo mumaze mwumva imisi mumaze mwumva i Bujumbura. Uno munsi rero twatoye ko Gitega nayo ari ishikiriwe, n'ama province yandi azogenda arashigirwa buke buke. Aha mbega nk'abenegihugu bo mu ntara ya Gitega ni akahe kantu gashasha bagiye kubitegako ku muzo wanyu ngaha muri ino ntara? Ni ikihe kintu gishasha bagiye kubona inyuma yo kugera muri ino ntara? Ego, ikintu gishasha bagiye kubona cyambere na mbere ku ruhande rwanje nuko ibintu bigiye guhinduka. Keburatani ni ishirahamwe rifasha urwaruka, riserukira amasinema, amareresi mu Burundi, kandi twaba dufise n'ubumwe bwa East Africa. Akaba ariyo nzira nziza twatoye kugira ngo abana b'u Burundi bazoje bahura n'abandi bavuye mu bindi bihugu kugira ngo babeshanje ivyumviro. Twebwe turi dufasha culture, promotinga culture, ku promotinga jeunesse no ku promotinga ishusho nziza y'igihugu cacu. Abana b'u Burundi bakina, basanzwe bakina amareresi, ibintu bigiye guhinduka, kubera ni nkuko maze gushimira kwanza guverinema ibicishije kwa guverineri ko twavuganye. Ivy'amasima ntibira bisanzwe bizwi, ntibyari bisanzwe bitawuritswe, mugabo twavuganye yuko hari ikintu kigiye kuzokogwa, tuzoje turakorana kugira ngo duteze imbere urwaruka dubicishe mu mareresi. Tugiye guhanura urwaruka, tugiye guhanura ingo z'abandi izasambutse zisubire mu vyabo tubicishije mu mareresi. Niyo mpamvu naje ngaha kugira ngo ku munsi wa gatandatu nizo ariyo ntango yo kubereka ko ibintu bigiye guhinduka mu ntara yanyu ya Gitega. Hanyuma nkaba mbonye umwanya wo gushimira cyane guverineri ukuntu yakira abantu, vraiment yatwakiriye neza atatuzi, kandi bisigura yuko ari. Ari impano nziza ya leta mvyeyi, leta nkozi. Bakunzi b'urubuga rw'intara ya Gitega, mwamaze kuvyumva, ni ibintu bizoba bikomeye cyane. Kaze rero ku munsi wa gatandatu, aho hazoba hari n'abashobora kubateramisha mu birori bitandukanye, harimwo na wa muririmbyi mukunda cyane Harijo. Ciao ciao.